Fideo adolygu cwestiwn arholiad Tygau 11 cwestiwn 3 ar gyfer haen uwch neu haen canol 11 cwestiwn 12. Symleiddio a Datrys. Y cwestiwn, ehangwch a symleiddiwch y mynegiad canlynol. Felly mae x lluosi 5x minus 2 minus 3 lluosi x sgwar minus 2x plus 7 dyn ni. A wedyn mae ran B sy'n datrys ffracsiwn. Ond mae'r ddau ran yn ymwneud ac algebra ond yn wahanol i'w gilydd. Felly ni'n gallu trin nhw ar wahân. Felly drwchwn ni ar y darn cynta i ddechrau. Ehangwch a symleiddiwch. Beth mae ehangu yn meddwl? Wel, lluosi mas y cronfachau. Lluosi x gyda bob term tu fewn a minus 3 gyda bob term tu fewn y cronfach mae e o'r blaen. Mae'r x a 3 tu allan y cronfachau angen cael ei lluosi gyda popeth yn y cronfachau perthnasol, yr x a 3. Unwaith byddwn yn gwneud hyn, mae symleiddio'n golygu bod ni'n gallu casglu termau a gwneud y mynegiad mor syml a phosibl. Felly, ehangu ddechrau. X lluosi bracet cynta, felly x lluosi 5x a yn rhoi 5x di sgwario, mae 2x dyn ni, felly 5x di sgwario. Yr x lluosi minus 2, yn rhoi minus 2x. Y minus 3 lluosi x sgwar, yn rhoi minus 3x sgwar. A'r minus 3 lluosi'r minus 2x yn rhoi plus 6x. 1x i fyna. A wedyn ola, yr minus 3 lluosi plus 7 yn rhoi minus 21. Symleiddio yn arten, felly casglu termau. Mae dyn ni 5 ar gyfer x sgwar a minus 3 ar gyfer x sgwar. Felly mae 5 minus 3x sgwar dyn ni, sy'n 2x sgwar. Ar gyfer yr x wrth ei hunain, mae dyn ni minus 2x a plus 6x sy'n rhoi plus 4x i ni, a rif wrth hunain yn minus 21. Felly, ni wedi ehangu a ni wedi symleiddio yr mynegiad o dyn ni i ddechrau. Ran B. Felly mae 22 minus f ran i 3 yn hafel i 6, a ni angen datrys hwnna. Mae datrys yn golygu darganfod beth yw'r gwerth yr f. Mae pethau wedi gwneud i f sy'n rhoi'r ateb 6 i ni. Mae rhaid i ni ddad wneud yr rhain. Felly gweithio tuag at yn ôl, neu edrych beth sydd wedi digwydd, mae f wedi lluosi dy minus 1, yn rhoi minus f i ni. Wedyn addo 22, felly 22 minus f. Wedyn rhannu hwnna dy 3, yn rhoi 22 minus f rhannu dy 3. Felly gweithio hwnna sy'n ôl. Mae rhannu dy 3, mae dad wneud rhannu dy 3 yn lluosi dy 3. Mae dad wneud adio 22 yn tynnu 22. A mae dad wneud lluosi minus 1 yn rannu minus 1, ond mae hefyd yr un peth a lluosi minus 1. Felly dyna beth sydd gyda ni. Felly lluosi gyda 3, na beth oedd angen gwneud gynta, cygwared y 3 ar y gwylod. Felly 22f yn hafel i 18. Lluosi dy 3 ddau ochr, mae'n cygwared ar yr ochr chwith. Wedyn, nawr, mae sawl peth llwch chi'n neud o fan hyn. Os newn ni tynnu 22 o'r ddau ochr, bydd minus f ar yr ochr chwith ar ôl, a 18 minus 22 ar ochr dde, sy'n rhoi minus f yn hafel i minus 4, lluosi hwnna dy minus 1, a ni gael f yn hafel i plus 4. Neu gallen ni fod ydi, o fan hyn, a do f i'r ddau ochr, felly mae 22 yn y ochr chwith,
yn haflu 18 plus F. Tynnu 18 o'r ddau ochr, 22 tynnu 18 yn rhoi 4, F ar ôl ar ochr dde. Felly F yn haflu 4. Gyllen ni fod ydy lluosi dy minus 1, ni dal yn mynd nôl i'r cam yma, lluosi dy minus 1, yr holl ffordd trwyddo, popeth, felly mae minus 22 plus F wedyn yn haflu minus 18. Mae'r F yn positif dyn ni yma. Felly, adio 22 y ddau ochr, ni'n cael F yn haflu 22 minus 18, sy'n rhoi 4 i ni. Felly, o'r cam yma, oedd dyn ni 3 ffordd i ddod o hyd i'r ateb. Y cam cyntaf cael gwared y 3 ar gwylod y ffracsiwn. Felly, angen lluosi gyda 3 cael gwared hwnna. Deunydd bonus. Hafaliad llinol mewn cyd-destun. Wel, y cyd-destun sydd gyda ni yma yw parallelogram. Darganfyddwch gwerth x. Wel, mae 2 ffordd gallwch chi wneud hwn. Yn gyntaf, nawr meddwl am y cyd-destun. Mae gennym 4 ochr. Beth mae'r onglau yn ydol lan iddo? Wel, 360. Wedyn, gallwn ffurfio hafaliad, a dyn nhw gyd lan. Yr oen nhw'n haflu 360. A wedyn, bydd eisiau casglu'r termau mewn x, a wedyn datrys yr hafaliad. Felly, ydyn nhw gyd i fyny, mae'r 3x minus 15, plus y 2x, plus y 2x plus 24, plus y 2x ydy'r onglau gyd sydd dyn ni yn yr parallelogram, a mae yna'n haflu 360. Casglu'r termau mewn x, mae dyn ni 3x plus 2x plus 2x plus 2x yn golygu 9x ar ochr gyda'r x, a wedyn ar gyfer y rifedd hunain, mae minus 15 plus 24, a mae hwnna'n haflu 360. Felly ar gyfer yr x, oedd e 9x, ar gyfer y rifedd hunain, oedd hwnna hefyd yn 9, a mae hwnna yn haflu 360. Felly byddwch chi'n sylwi nawr bod chi'n gallu rannu hwnna dy 9, ond ni'n mynd i gyrru ymlaen gyda datrys yn y ffordd arferol, felly 9x wedyn yn haflu 351, tynnu 9 o'r ddau ochr, cael gwared y 9 o'r ochr chwith. Rhannu dy 9, ydy hwnna'n tabl 9? Wel, odi. Lle bydd eisiau chi wneud symfach ar yr ochr. 9 mynd i 35, 39 yn 27, a wedyn chi'n cario, a wedyn 81 dyn ni ar ôl 9 yn 81. Felly x yn 39. Cofiwch gallen ni fod wedi rannu dy 9 yn y rhan yma. Felly bydde x plus 1 yn haflu 40, rannu dy 9, a wedyn mae'n rhwydd wedyn i tynnu 1 o bob ochr i gael x yn haflu 39. Yr ffordd arall, gallech chi, gan bod yn parallelogram, mae'r ochrau gyferbyn fod yn hafal. Mae 2x yn haflu 2x, ond hefyd gallech chi checo ydy'r 3x minus 15 yn haflu'r 2x plus 24. Wel, gallech chi gosod y 39 mewn, neu roi nhw'n hafal a datrys yr hafaliad yna, a mae fe yn gweithio. Ffracsiynau gyda x ar y ddau ochr, meddwl. Beth yw'r rhan mwyaf lletwydd yn yr hafaliad yma? Wel, y ffracsiwn. Gallwn ni cael gwared y ffracsiynau fesul 1, neu i gyd gyda'i gilydd. Ac am o'r rifau cyfan dyn ni ar y gwylod, bydd e'n rwydd i wneud i gyd gyda'i gilydd. Unwaith byddwn ni wedi gwneud hyn, bydd dal x ar y ddau ochr, a bydd angen datrys hwn wedi dod o hyd i hafaliad llinol, syml, a wedyn ei ddatrys. Felly, beth sydd gyda ni ar y gwylod, yr enwediron, felly 2 a 5 a 3, lluosir yna, maen nhw gyd yn rifau cysefen, felly does dim ffactor cyffredin dyn ni. Felly 30 yw'r lluoswm cyffredin lleiaf. Felly lluosi popeth y 30,
lluos y ffracsiwn cyntaf y 30, yr ail ffracsiwn y 30, a o'r ochr 10 gyda 30, wedyn mae pethau'n canslo, mae 2 yn rhannu mewn i 30 gyda 15, felly 15 sydd gyda ni yn lliosi y bracet cyntaf yna. Mae 5 yn mewn i 30, 6 o weithiau, felly 6 llios y bracet yna, a 3 yn mewn i 30, 10 o weithiau ar yr ffracsiwn ola. Felly nawr lliosi mewn y bracet, felly 15, lliosi 3x yn rhoi 45x, 15 lliosi minus 4 yn rhoi minus 60. Yn yr ail ffracsiwn mae 6 dyn ni nawr, felly 6 lliosi 2x yn rhoi plus 12x, 6 lliosi 1 yn rhoi plus 6. Mae plus gyda ni tu fas, felly dim problem. Ar dan yr ochr chwyth, mae 10 lliosi 8 yn 80, a 10 lliosi minus x yn minus 10x. Casglu termau, felly mae 57, 45 a 12x ar ochr chwyth, a minus 60 plus 6 yn rhoi minus 54 yn hafel i 80 minus 10x. Adio 10x i'r ddau ochr, cael gwad y 10x ar ochr chwyth, felly 67x, a wedyn ado 54 y ddau ochr yn rhoi 80 plus 54 yn rhoi 134. Felly x yn rhannu, ni angen rhannu 134 gyda 67, a mae fe yn mynd mewn yn gwmws 2 o weithiau. Sy'n lwcus.